Three, two, one. Kasla darisayen nga manok met datoy buokmo. Ay, nasulay, angka, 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 angka. Talaga, tumaltalaw ijay. Ma-X-ray ta utakmo. Medyo malilis met datoy pusposmo ne. Medyo adda pultakmo met kan, Uncle. Hi, Uncle. Good evening. Ania ti madaydayaw nga naganmo? Eddie Tadio. Ah, Eddie. Tadio. Ni Uncle Eddie, mano tawenna? 71. Uy, 71 taon. Ay, nasapaka nga nalungtod. Ay, ang aram, 71 na, pero napigsa pay isuna. Di pay nagmarmarasaba datoy, kalangaka nga. Ay, ni Uncle Eddie, adda asawa? Balon, apo. Uy, uy, mano nga tawenka nga balon? 5 nga tawen. Ay, adda sakitna datoy nga UTI. UTI, di sakit ti isbo. Maday. Inya ngay garud? UTI. UTI. Ulila ti I. Inya nga I? Imas. Ay, awan ti girlfriend mo, tatta mo kayat girlfriend-an? Adda na po. Ay, adda. Adda. Adda, adda kakinninod mo no kua met lang. Awan. Mano tawenna, Uncle? 71. 71. Adda balakmo nga ag-72? Adda. Ay, adda. Nagpanunot pay. Adda. Alam mo, unanna pay met agsangsang-agmo. Ay, Uncle Eddie. Ayan, shock ni Auntie Suling, Uncle Eddie. Nay? Apay? Adda diay tinatay. Wen. Ang datoy met tinatangkeng. Animal, sikan sa met ti binalsamo di punerarya. Siak met ni Auntie Kel nga ingin. Ah, di ba? Oh. Pakabuy-buyan na. Oo, uston ay batamo na. Agudtodka, Uncle, bakla data padamo, Uncle, ang paginteresam mo. Kayatmo ti ubet. Ayan, Uncle Eddie, taga-toy kayo. Wen. Am-ammonakami ni ingin, madi. Haan pay unay. Haan pay unay. Ngem mabuybuyannakami. Pakabuybuyaam kaniami. Di YouTube. YouTube. Haan nga di Tulfo. Ah, diay ni Tulfo no minsan. Naminsan pa, no? Ulbod met daytoy, pinakauneg istasyon ti Tulfo. Uy, ammom, ingin. Apay? Mayaman datoy ni Uncle Eddie Tadio. Apay ya? Kunkunana la kasta data. Ay, baknangka. Baknang. Apay gamin? Nay, datoy dagay dagana. Animalka. Naina no puspusen siguro datoy buokmo kasla pinapaitan, no. Mabalin nga pamuggoom. Nalibeg datoy no labaanmo. Confirm, positive. Nya. Naangtuol. Adda trabaho ni Uncle Eddie? Ah. Ha? Naangtulen. Adda ti trabaho. CBO ti kamarbakalan. CBO. Uy, makakamatka pay nagtatakaw. Ikaw, sika nagtatakaw. Baka isu kamkamatenda. Kasano atoy kapitan makakamangar, sangsangadangan ba askawna? Oh. Ammom, Uncle, adda ti boyfriend-na toy dati ni Suling. Ay, wen, adda gayam naging ex-boyfriend ko toy nga CBO ditoy Kanarbakanan. Oh. Ngem natayen. Apay nga impatayna? Nagadu gamin gaddilna. Wen. Ket pagna nga pagna. Oo. Naliptos. So, nadagaddilmo nga pagna-pagna. Wen. Itoy Kanarbakanan nga kua, CBO, Uncle. Atiddog. Asan, Antong? Atiddog ta batutam. Atiddog mo. Atiddog. Oh, diak pa, apay nakakautem aya dita, kautek mammo. Managapala gamin. Uy, gitub Suling. Ah, unya, unya na. Aguri denggo. Utong, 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 utong. Sabali, inya-inya. Inya. Dildil pa. Hala! Mabisin. Dan sa uket dita. Naa. Ay, dati, Uncle, joke lang di aramiden tayo niya. Why? Di datoy, goiter wenno Adam's apple. Nagdakkel mo lang unay nga Adam's. Isu garud, isu dimmakkel nga di height na. Nagkiugar dati nga lakay ni, nagimar nga pagpalapal bunga mangga. Apay ti Adam's apple, ti tengnga, apay ti igid ngay? Naglisi. Nakapangantambo-tambong. Pagdaksan ta dursokka. Hoy, grabe kayo mga tambo-tambongan. Animalka, kasano panagaramid diay tambo-tambong ditoy, kakanla tangan saka man. Ha? Wala nagdadakkel tangan saka man. Uy, kasla ulo pag-ong. Uncle, ay na, ipakutiko, buno pigada. Nay, kapitan! No Bumultingka lang ditoy. Nagimatmo dagiti ramaymo, nagkakaweng. Kasla raya, agrarapang. At uncle, babadam no bigat ti kua, acetone. Wen. Malukyab mo data, ano? Datoy ni kasla ulo. Oh. Sabali datoy. Amo, data ulo pag-ong. Oo. Datoy kasla kua mo dati bisukol. Haan! Datoy ulo pag-ong, data ni ulo ti kiwet. Ay, naku. Angkay, intono punpon daytoy natay, isaruno met dagitoy kukumon, ah. Ay, nakakaasi ka pay. Ay, nagimar met dagita kukuttangan ti sakamon, ta kasla kalub ti bisukol. Matukay met ta subi-subing. Dung-awan ta natay met garuden. At least, nangngegmo nga nadung-awan ta sakam. Oh, isabaymonto no pagpuyatan. At least, impakitami ti simpati mi ti kukom. Well, kayatmo ulit? Kayatmo ulit? Dung-awan. Datoy na, awan ti asawam. Baloka. Tatta, siguro awan met ti agunget. Wen. Awan. Awan agunget. Datoyen. Mabalinka agsayet. Wen. Agay-ayamtayo tatta nga rabii. Wen. No aniaman ti inigamak ta parte ti bagbagim. Igamam met. Di balasangmi da. Wen, kasdiay. Agkansionkami ti Ilocano song ni Auntie nga Suleng, tapos no ania ti inigamanna ta parte ti bagbagim, igganam met diay ti balasangmi, kasdiay. Wow. Manipud ulo nga agpabpababa, nga agpabpababa. Wow! Apay ngay met ta kanmo kinaok? Oh, kadi na mailisay. Ikaw to patakaw. Oh, padasem, palpiangka. Kasdiay, uncle, manipud ulo nga agpabpababa, nga agpabpababa. Mayat datoy nga karruba. Mayat nga karruba datoy, Kap. Managpadigo. Ay, uncle, amo la unay sangsango ditoy ta sungo, mamamad diay, ah. Saksakto lang gamin nga, baka makadi- Ew! Yamin man! Data nga kinabattimo, isu met kinauttogmo. Adda la ngarud dugolmo, nauttogka pay. Siguro di naitubla datoy nga ikut pakasay papaklep. So nga di bato, naitugol din si, tadi karabukobna ti nagdugol. Uncle, agsukatta man. Apay? Pagkadakkel na di maysa nga ukelko, ah. Sige, uncle, agdumogka, ibatogmo toy. Papadada. Ay, ay, baka mo tangar data. Ay, ammomi, Apo, kini, adda ti iritomi kaniam nga balasang. Wen. Amin joke lang atoy, ah. Wen. Dati nga balasang, dara di luganmi, amo pay nakita. Adda ni di luganmi. Ay, abam ngaruden. Wen, datoy na-sexy, napudaw, natayag. Hay! Pang-beauty contest ti rupana. Oh. Ayan. Pakiiddep man pay di silaw. Pakiiddep man pay di silaw. Gapu diay ti luganmi, Apo. Diay asawami, ken ni Uncle, ania naganmo tattayen? Uncle Eddie. Uncle Eddie. Iddepenyo pay la. Ayan. Baka gamin nagasilaw datoy. Baka makigtod da nga datoy. Wen, makasisirap ti pintasna datoy, Uncle. Ay na, makaasawaka met laengen. Ayan. Usto di kunak, di lakay nagawiden. Napan naggutad a diay. Ay, nagpukaw. Nagpukaw, aga nga makaanges. Yung taray na bagbagina na. Apay gamin tay taray na pay lagi bagbagina, kada mo dua nga oxygen dito. Di pala yung pabay, nagsinumbagin, nagsiganna. Ayan. Ayan. Ayan, basta ka di Jennifer! Ayan, datan. Uy, napaw! Datan, yasawa mo. Agbabawi, di na kaya agbabawi. Nagmulaga, nagkasta ni kasla nakigto. Alam mo, pingin, Yan, ammo mi kanya. Ipagpakita di rupa. Wen, ammo pay ipagpakita. Datoy gamin, uncle. Data di kunkunada nga organic beauty. Agure ka, di buokna pay ti Buok pay laeng, oy. Buok pay laeng. Ano di buokna? Oh, kasla helmet niya. Kasla umok, pirpiruka. Di mata, di mata. Mata. Uy, apo, makam-amling nga mata. Di agong, di agong. Agong, oy, kasla palatang ti niyog. Di ngiwat. Oh, ikaemmo, tano nga ma-turn off ni Ide. Oh, aya. Ikaemmo! Makita data ngipenmo, mapirdi appetite da. Anta makapangan. Ikaemmo, ikaemmo, Jennifer. Animal. Agwingwingiwing. Datoy ti asawami kaniam, Uncle Ide. Nga maipintas ni rupa na. Nagpintas ti panagngingipenna ni kasla ragadi landok. Ti rupa na kasla pangpakasi kanya. Oo. Ang madanagan. man nga agkagat datoy. Wen, nainjikan ti anti-rabies datoy, Uncle Eden. No kagatennaka man, haan nga masaktan. Wen, ta ribrib di ngipenna. Di kagudua ribrib, di kagudua gugot. Hap, hap. Uncle Eden, ditoy kaabay ko. Agam-ammo kayo garud. Oh, agpakam-ammoka. Isuna ni Jennifer. Jennifer ni Eddie. Oh, kasano nga no agaramid da anak datoy? Apay, ah? Na, tumeng ti nakabatugan. Kasano nga nga takpay sao? Eh, datoy ti rumabaw, nakapilitan. Kasano nga nangramang na? Haanka makatukno, apay gamin, ta nagbattikka. Kasano nga tumunaw? Na, datoyen ti agtrabaho, isu ubbaenda. Kasla agipalok ti tubo. Jennifer, ni Eden, ni Eden, Jennifer, oh, shake hands kayo. Hey! Datoy ni Jennifer, amin nga mas-asawa ng lakay. Wen. Di last nga naasawa na natayen. Wen. Kaya mo, sumarno. Data di kunkunada, Uncle, nga organic beauty nga kunak tattay. Oy, exotic beauty ti adda. Organic, no adda ti exotic beauty, Suling, adda met ti organic beauty. Kasano ti organic beauty? Dagiti lugit, takki, nuang, kasdiay, organic. Uncle! Uy, bagbagay to. Bagbagay ka. Datoy kasla nakalputan nga lawlaw, ah. Datoy kasla pagmulaga nga uken. Ay, napo. Kaya na picture di anakyo. Ay, diak ammo. Aginigem kayo, ay, tayo, kayo. Kumansion tayo, ta sumala tayo, Uncle. Ikaw ka gamin nga ka, tapay makabulos aya data. Ay, gamang di ima namutten a Jennifer. Ali, a-holding hands kayo. Oh, Uncle, ang kamarmariyeg. Wen. At nagdigos datoy, basta haan laeng. Oo. Nagkawkaw met tattay. Wen. Niyan ti maibaga. Masakit sa amin nakem mo. Apay nga napintas ni Jennifer? Napintas mo. Napintas mo. Kita! Bakit kita? Inya ti rupana. Napintas? Napintas. Kasing pintas na eh. Susan Rosek. Wow! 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 Susan Rosek. Kapitan, ikka man pagpa-check up na matana datoy. Susan Rosek ka, natayon. Sumarno. Ay, ala kayo. Gusto na ni Susan Rosek, sika met ni Fernando Poe. Uy, panay na tayo. Diyos ti kumuyo. Maestro, pasok. Aguray ka man, Inge. Mapampansin ko ditoy. Apay? Ti ammok nga kulay iti tupad green. Wen. Ditoy yellow. Ayan na to. Kita ni tupad, min. Basta yellow! Takke! Wala yung naka-yellow. Sa kayo tupad, ah. Maestro, pasok. Uncle, kasta lang nila, sama tayo. Sa palakpakan tayo naman, Uncle Eddie. Napanak napasiar iti balasang. Napanak napasiar iti balasang. Napanak napasiar, kunana, "Ay, Eddie, dumanonka, dumanonka ditoy, Eddie, ta agtugawka." Tugaw, ayan, agtugaw tayo, Uncle. Ni apay agaruyod data durokmo. Amtoy ta sultupek pay. Piat! Piat! Ayan, sige, sit, sit. Idi ditoy. Idi kabangir, Uncle Eden. Di kaabay ko, Uncle Eden. Di kaabay ni Sulay. Ika, kasta. Nagadu nga maiguyod kami, datoy pay factory defect. Okay. Ate, Uncle, ammom di aramiden tayo? No nia ti inaramid ko kaniam, aramiden kaniam ni Jennifer. Ay! Makaappok ka met lang ti ruangan ti langit, Ide. No inungwang ka, ungwang mo. Uy! Ay, demandada nga. Awan ti agdemanda. Awan, data ni kapitan ni, dua pay nga kapitan ti adda, kamadanagan. Kamadanagan, awan ti makuam nga sumon. O, datoy, o. Uy. Inigabak ulo. Gam Jilmi na. Ay. Animal ka nga nadagsen, pitugon ka man. Inigabak ulo. Hoy! Ay, naba. Kaya, apannak pinukot, apannak inkasdiay, day. Masaktaw! Apannak inkasdiay. Apay nga tinaramid mo kanya na? Kasano? Pinungo mo magkanaw. Ay, na, Pinungo mo, Uncle? Maminsan pa. Ay, kita man, kita man, ginaramid mo. Na! Kasdiay. Kita, mapannak insagunnot. Ako na kita ginaramid mo. Inkasdiay nak ne, pwede ka impungpungot, Uncle Eddie, maminsan pay kitam ipusenka nga isano. Hinigamak ulo. Ulo. Ti kuna di kansion, Eddie, inigamak ulo. Haanmo nga papapispisan ta siak ti pagdas-alanna. Oh, imbagam kano, Suleng. Ay, lastogka man. Uncle Eddie, nalakar dugolmo, lastogka pay. Inigamak ulo. Ulo. Ay, aday. Ne? Awan inaramidna. Igaggagara ni Jennifer. Mami, pagtinnimugenkayo, kitaenyo. Inigamak ulo. Ulo. Ay, ne? Aday. Ay, ay, ay. Sika met ti pasimuno nga lakay. Ulo. Lakayanka la nga tuldo. Nay! Inya ti baba ti ulo ni Uncle Eddie. Amoy bagbaga ta dugolmo, adayo pa. Kita mo, adayo pa. Kita mo, geng. Mugeng. Oh, kasi mo gamin ni. Amoyem. Inigamak mugeng. Ay, mababainak. Inungwak. Ay, nga kasta ti angaw mo, Suleng. Ni, nilakay pay ti umungok ni Jennifer, sakbay nakaungan ni Jennifer. Oh. Kalungwang mo daytoy. Nga, madi ti angawna datoy nga tao. Oh, Jennifer, baka nga makaanges ti lakay, haanka pay la agang-anges. Oh, padasen ti agang-anges no umungokka kaniak, parusokak ta rupam. Kalungwang di ay kuana. Oh, inung. Angkal, amoy dandanan amin nga ngipenmo, ah. Ay, sus! Nagkintana. Ah, sige mo, tiyan. Mangkagang-anges kitaen, bitugenka ta maukrag nga kallauong. Ay, basta. Ay, mababainak. Inya ti baba ti mugeng. Mata. Mata, alam, sulukon dati mulagak ka, oh. Itoy tayo, agong. Agong. Inigamak agong. Agong. Agong nga kadugduggong. Agong, uray ka man, Suleng. Kaya? Nagangsag! Hoy, nagkawan ka tatay! Apay nga ta nagangsag? Punasam. Nagangsag. Ang tayo, kradong tata, punasam ka. Punasam ka. Mabalinaw. Apay nga yan, titang nga mo ng galing. Talaga dito tambog ka, oh. Inigamak agong. Agong nga kadugduggong. Inigamak agong. Agong nga kadugduggong. Amo nga pitiken, animal ka. Inigamak agong, kunana. Sabay ulitin na. Inigamak agong. Agong. Amo nga pagaya mo met, Ide. Iti tayo na yan, te. Time. Time. Agsinnukat kayo. Oh, sinnukaten. Tano, ammom met ingen. Taka lang ang kalide. Inigamak time. Time. Ay, mababainak. Inuldit ko dugol. Kuldit ang dugol. Awan mo dugol ko, inya kuldit. Datan, basta. Timid. Ay, mababainak. Inun. Na, na, na. Ay, na, apo, lagi man nagbanglo ta sang aw mo ang. Di, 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 di. Madi datoy nga angaw mo, Suleng. Na, kasla mo lang nagsamal ti laniten, ah. Ang kagang-anges, kita, bitugenka. Ang kagang-anges ko na. Feeling, kasla sika pay lugi, ah. Ang kagang-anges, aputeng. Ay, tayo. Apay, ay, ay, ate. Inigamak timid. Ay, na, nakatiba po. Gibalo sa amo. Inya ti wa, ti timid. Tengnged. Tengnged. Sa kabuteng kun sangay gamay tengnged nang ke. Baka mapisit ko. Sano mabekkel? Hamo nga mabekkel nang kel ide. Apa ya? Ada kalsuy ta. Baka mapisit ko. Siguro dati ang kel ide ang nagtuloy nga kamuro. Ah, letteg ka no nga paleg. Ay, ti tayong karabuko. Angkel, ay gamak ang masaktan. Hamot. Oh. Iga. Sa igem lateg nga maysa. Kasla ungkel ti unggoy. Gamot sa bukol meron. Ah, sige, ay, karabuko. Iniga. Ang gala mo pagkukutsan. Pagkukutsan mo. Steady mo lang. Ang kagkaltin mo. Aggiteb-giteb. Inigamak tengnged ay mababainan. Uy, nagrabe mo. Inigamak tengnged ay mababainan. Inigamak tengnged ay nakabutulog. Kaya, apay ta ngarngaryet ka. Ngarngaryet ka, garo, dagi balbalesak. Ay, adayo ka pay ay ayaten. Inigamak tengnged ay mababainan. Inya ti baba ti tengnged. Barukong. Barukong. Pumagar ka na. Ay! Barukong ni Uncle Ide, barukong tayon. Oy, nadanonmon dati pagbibiag ti ubing. Agpili ka, inya kayatmo. Petroleum jelly wenno tire block? Petroleum jelly. Petroleum jelly. Petroleum jelly. Kannigid. Kannigid. O, datoy lang kala. Mabalinmo met talyawen kitaem. O, tan-awan ta no kangalugi. Uy. Amo kay igganan. Nauttog mo ti karkarmam. Kitaem lang, amo igganan. Nakita man ka? Nakita. Nya kulay di mungayna. O, kitaem, tan-awan. Ay, nangisi. Nangisi. Siyempre, na-overuse. Tatay, nangkal-ikanem di imam. Ikabil ko man pala sarming mo ditoy, ta no ko mabettak. Iti Paalala lang, Uncle Eddie, ah. Iti last gamin nga nangiggem daytoy kannigid, nai-40 days di kalman. Wow. Iti last met nga nangiggem daytoy kannawan, nakomatos. Wow. Adi nagiggem nga dua diay, nangabak ti waiting. Di kay amaw. Dati, tilmon nga tilmon ni Eden, kasla alabaaben nga baka. Ah, ditoy nanggal Ede, ah. No nia aramid ko ta barukong mo, isu met ti aramidem di barukong ni Ingen. Nakitam met to, nangkangalugi ditoy. Inigamak barukong. Oh! Ay, Suleng. Barukong. Barukong met la di likod. Idtoy a lattan. At least ditoy, awan rupana. Inigamak barukong ay mababainan. Inigamak barukong. Oh, lima, lima nga ramas. One, two, three. Taltallo met. Dahil na pa'y dua. Oh. Haw! Nila na di tangay! Manaktak ka met, mapano? Pati mo, lakay mo. Ay, mababainan. Inigamak barukong. Jesus! Ay, adayo ka ba? Ay, adayo. Inigamak barukong. Ay, sus! Uray na lang ikaw. Sunggoy. Bukot. Ay, mababainan. Damay. Kinautkot barukong. Wow, magic. Uy, bad trip. Aguray ka man pay di kansion. No kasano kinabatti mo, isu met ti kinauttog mo. Kinautkot barukong. Ay, kaot, uncle. Kaotem diay nagtibra. Kaotem diay nagtibra. Kinautkot barukong. Ay, mababainan. Ay, sabay. Kinaot ko pay di maysa nga barukong. Yugyugem. Ay, mababainan. Inaprusak ba? Aguray ka, kaotam met. Animal ka met nga barukong datoy kaotek, paragpag. Inaprusak barukong. Apurado nila kay. Adayo ka pay ay ayatek. Inungwak barukong. Ungo, ungo. Ay. Ah, aguray! Apurado. Ah, sige. Sige. Animal ka, siak ti agadyasen, ta nagbattik ka met nga lakay. Apay gamin, dinarada ka nga uso Star Margarine. Awan, di na kaya, segget na. Ah, sige. Inungwak barukong. 10, 9, Uy, ingay. 8. Ano ta, tagbibiyahe tayo? Uy, na, nagpigsa todo yung utang ito. Uray, ayam na, uray ko pa nga nalpas ti todo, sakbay ang nagbiyahe. Ay, na, grabe. Ay, na, nagaduga yung tao di SM di kalma. Uy, napala mo, tapos among nagaapa da ayam di kalman, kada kapo da ayam sugal, sugal. Oo, perfect. Uy! Ay, nagsugal ka ba na? Naku, nangaba ka mo, basit. Ay, gusto ka na di nakaingaw, ah. Diyan. Basit. Ah, limitaw. Gunggunam. Apay kami ta ungo ka nga ungo. Limitaw man ni Ide. Tatay, tatay, tengnga. Titayon tengnga. Siyempre, Uncle Eddie, babai kami ni Jennifer. Wen. Mabalin nga makikita. Diak met kayat aggappot. Jennifer. Siak, hana mabalin nga umappot. Wen. Sige lang, aduan ta pares kay mga ukelan. Eh, sige. Sige, oh. Ammo ti baben datoy, Uncle, ah. Lalaingan. Gamin datoy, adda pay lang daitna, ta dilas nga kua, nanginang aldaw nagpakugitak. Na, datoy lang nga tawen ka nagpakugit? Wen. Lakay kan. Ay, buisit ka, awan pay panangisakitmo kaniak. Apay, ah? Nakalipstikak ba, lakay kunam. Kapaglakaw. Naladaw kunam met, ah, kababain dagiti agbuybuya. Naladaw ka nga. Naladaw kadagitoy ko laeng nga nalagip ken pagsula pannakaituredko nagpakugit. Datoy lang April ka nga nagpakugit? Wen. Kung kumusta nga ikugitmo? Awanen, awanen daytoy. Doktor. Ay, diak kayat ti Doktor Suling, mabutengak ti injection. Nia ngay garud? Di tinaltal. Pinakpak? Pinakpak. Kung kumusta nagkamatis? Ket kasano nga agkamatis, kapan mo impunget na tagkukugit, nagsasawak. Awan garud. Wen, imbes nga di lambi-lambig ti pannapakulan, pati di ulo, apan na pinakulan. Idi iwaen na di lambi-lambig nga kasta, impungetna pati dua nga ukel. No, nagsuerte ka, awan kargana datan. Awanen. Sana all. Ngem nga nasayang di ukelko nga inikkana diay kugkugit. Nangipanam? Inyawidko. Nan ano? Insagpawko balato. Inyaramanna? Kasla ukel met lang. Kaya mo ang kada pay nabati. Okay. Sige, maduan. Eh, sige. Kaya naggawan. Ilayatmo, Uncle. Amo tibtibaben a, bakanto ka matibabmo datoy agpiwis. Sabay nagdrakkel ni ingin na eh. Oh. Mas lang tatag ang Ay, naglulukmeg met dagiti ramaymo. Sukateg man ingin. Ay, ababa. Bassit niya. Bassit. Hanga dumano? Hanga dumano, napagdeppel la datoy. Baka kami nalawa ta ubo, no? Basta ang ini masangara. Ay, paiso kasla tatag dagiti ramayna. Ay, nalagdit datoy ni nalagdit. Wen, bangat ka nga lakay kami. Oh, sige, layatmo, Uncle, ide. Oh, layatmo. Layat pay lang, ah. Ate mo, isang igman, igama. Oh. Inigamak tengnga, ay di nakatalna. Inigamak tengnga. Nauta, Uncle. Ay di nakatalna. Sige, Uncle, lalayo. Inigamak tengnga. Ay di Ay di makatalna. Pasay! Inigamak tengnga, ay di makatalna. Hoy, ito, guys! Ay di makatalna. Inigamak tengnga, ay di ko, ay kadua. Inigamak tengnga. Ay, limtegen, ah. Kapitan, nakabasolakon! Imbal! Ay, Uncle Ide, no bigat, dengngepam ti ice. Wen, wen. Minsan uminom ka ti kua, amoxicillin. Wen, ta no umpes, ala, limteg. Ala, di ko. Ala, di dugolmo, nagpababa. Oo. Dahil nagsubli. Palakpakan! Ay, palakpakan tayo, walang pilidit na may sa isuna nga nangparagsak ken nangikkat ti ladingit, Apo, iti pamilya nga nasiknan, iti Eugenio family. Ayan, thank you so much, Uncle Eddie, for being sports. Sakbay tayo nga lipasan, aghay ka man pay di YouTube video tayo. Ta mapalabas ti Manong Aldaw, mabuyadakan idiay YouTube, ken sika met ti representative iti Alcala, Pangasinan iti YouTube channel, iti Suleng Daus Band. Alright, ayan, Tata Uncle. Inalada ka di, Tatay, itulodda ka met, Wen, Tatay. Sinundo ka idiay, Tatay Uncle, itulod ka met lang, ah. Kunting katahimikan lang po, pammadayaw ken Uncle Ide, ta itulodmin. Dagiti mangayat, Apo, nga makipagtulod, idiay kayo laeng likod. Ay, Uncle Ide, datoy ingungutem nga kallubongmo nga naangtuol, ipabalonmi kaniam. Adda metten iti ules ken medias nga ipasurotmi ta no dika aglamming di biahe. No adda ti kayatmo nga ibaga, Uncle Ide, agpatpataginepka laeng, haanka agpakpakita ta managbutbutengkami. Adda metten ti baria dita bulsamon nga imbag la pamasahem nga dumanon ken ni San Pedro. Haanka madanagan, Uncle Ide, ta kumpletonmi di siam nga lualom. Siiliwkami kenka, Uncle Ide, nga agnanayon. Sapay la koma, Uncle Ide, ta nasayaatto ti pakaikariam. Ayan. Ingay, dagiti ubbing bilinaw. Ubbing ti styro di likod, sagkaysa laeng. Pansit ken dinardaraan lang adda ta bungawna ti sublinaon di styro. Siyempre, ingen kami ni Ide, barangay tanod. Wen. Isu dapat adda ti barangay tanod nga makasis kadatayo. Barangay tanod, Apo, iti Canarba kanan, umaykayo! Ay! Nga nakabado ti kiat-kiat, ang idiay aglisika man bassit. Naka-orange. Ta dakes nga maisagid. Pamilya ni Ide, geggedenyon di manok, ta no makakulipagpag pay. Tayo. Tayo. Awan tumaltalyaw. Aguray ka. Gamin, uray kita may ti lungon. Oo. Adda ti angel diay. Oo, adda, wen, adda angel-angel na. Oh, iruar tayo ti angel. Iruar. Oh, angel, mangala ka ti angel-angel. Ta no napintas ti Atoy ti angel tayo. Buisit ka, Suleng. Ang mga angel data innalam. Ngay. Diablo mo. Ay, kurarani, takide. Oh. Kasla met kwak-kwak ti sumiingaw. Maan. Sige, masabi sa. Oh, kasla ti gaak. Sige, awan tumaltalyaw, iruar tayon. Uy, Suleng, idi tumuluanan na tayo, isu ti pagbittakan ti Apo Init. Tayo. Ayaw. Animal ka, angel ko na, agkwak-kwak mo. Makasangit a garud, agkwak-kwak-kwak dito sangaw. Animal ka, narapis datoy itik mo, ah. Sana nangina page. Uy, tayo, iwan tayo ni Iding. Nina manong ko. Ay, buisit kay. Maminsan pay kita, ikusay ka. Ay, nang Pakasay ka, kalilikudan, di kalilikudan. Ay, nahibig. Ay, kuko, ti tahan, ti sakam nga kasla ulok pag-ong. Ay, day, manong ko, isang sangit, mitila, dingit, miting, kaimon mo, salia. Ay, oy, agoy tangtangal dati bangkay. Hey, salakay! Ay, na. Ay, day, uttog nga di ka nalasatan, idi nga unano. Ay, na. Ay, nakasi kami pa. Ay, manong ko, ite, amoy padpadawiden dagiti kalakam, dayta kaykaysona nga dugol mo, balonem metten, ah. Ale, iyusok yun. Ayan, thank you so much, Uncle. Alright. Dayta met ti first set, meaning, hakoy pa, Apo, nga awit. Kakakadua tayo pa, Apo, agingga alas 12. Ayan, once again, maraming salamat, Uncle Eddie. Abangan jay video, Uncle. Ayan, ti YouTube channel, iti Suleng Daos Band. Ayan. Ta mabuya tayo ton bareng daytoy nga week. Ayan. Bakanto ket maysa ka nga ag-trending wenno ag-viral iti YouTube ti Suleng Daos Band. Martapam ti last nga nag-trending kenyami. Ket baka maikkandaka met ti gunggunam dagiti subscriber ken followers ti Suleng Daos Band di abroad. Maikkandaka met ti gunggunam nga nangparagsak keniada idiay abroad. Ayan, once again, dakami Apo ti Suleng Daos Band, adda Apo ti YouTube channel, ken Facebook page Apo, iti Suleng Daos Band. Paki-search man Apo, adda dagiti cellphone yo ta, paki-like, share, follow, subscribe. Ta diay ti YouTube channel Apo, addan Apo iti 67,200 subscribers. Ken diay ti Facebook page mi, addan Apo ti 323,000 followers. Ayan, pakinayunan yo man Apo. Tapno ti kasta, umadu pay Apo ti followers ken supporters mi. Ayan, maraming dagiti salamat po. Dagiti di pay nakapag-follow, nakasubscribe, aramaten yon Apo, tapno ti kasta ket mabuyayon to di nangyari tatta ditoy. Ken tapno umadu pay ti followers, subscriber, tapno ti kasta ket proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, ken kasta met Apo, salamat kadakayo amin Apo, ti alusyo nga nagbuybuya kadakami. Ta di naipaaymi nga napipigsa nga katawayo, napipigsa nga palakpakyo, ken nasasam-it nga isengyo, Apo. Isu ti inspirasionmi ti rabaw ti entablado. Hankay pay aw-awid, ta ti ipaaymi kadakayo tatta nga rabii, kasla halo-halo. Umun-uneg umim-imas, rumabrabii, pumimpintas. Palak-